Võru suurim kaubandus ja büroohoone Kagukeskus tehti pühapäeva ennelõunal inimestest tühjaks, kui harjutati käitumist hoones puhkenud tulekahju korral. Hoone teisel korrusel simuleeritud tulekahju käivitas alarmi ning pühapäeva hommikune kaubanduskeskus saadi 3 minutiga nii töötajatest kui ostlejatest peaaegu tühjaks. Saabunud päästjatel tuli aidata hoonest välja 5 suitsuvangi jäänud inimest. Täna viisime läbi täismahus tulekahju evakuatsiooni korral tegutsemisõppuse. Algas see vara hommikul teoreetilise koolitusega. Seejärel viisime läbi praktilise tulekustuti harjutuse, kus inimesed said proovida erineva kogusega pulberkustuteid, süsihappekustuteid, et oleks inimeste tea, kas nad oskavad seda kasutada ja kes ei olnud enne teinud, siis said õppida seda kasutama. Seejärel viisime läbi kogu Kagukeskuses evakuatsiooni harjutus, mis tähendas seda, et koolitaja lasi ühe hoone osa parafiinimasinast suitsu täis, mille tagajärjel käivitusid ATS häire sireenid, siis automaatne tulekahju teavitussüsteemi häire kellad ja algas evakuatsioon. Inimesed suunati, kliendid, kes olid kauplustes, suunati poeesse sealt edasi kauplusest välja. Kaupluse teenindajad, müüjad ise kogunesid kogunemiskohta, kus toimus siis loendamine, infovahetus, mis põleb, kus põleb ja millega keegi tegeleda saab. Väga kiiresti tuli välja ka päästeameti meeskond, kes siis päästis suitsuvangist 5 inimest. Üldine hinnang koolitaja suhtes esmane kiire on, et klientidel on turvaline külastada kaubanduskeskus, kuna evakueerumine võttis aega ainult 3 minutit. Selleks ajaks siis oli kaubanduskeskus nii ostjad müüjates kui ostjates tühjaid. Ja edasi toimus siis juba infovahetus kogunemiskohas. Kohale saabunud päästeamet siis tegeles päästetööd.